Charlie Chaplin tau hais tseg hais tias, txoj kev mob ntawm kuv tej zaum yuav ua rau lwm tus xav luag, tab sis lub suab luag ntawm kuv yuav tsis pub ua rau lwm tus mob. Muaj kev zoo siab nrog rau yam uas koj muaj, tsis txhob muab koj tus kheej coj mus piv rau luag lwm tus. Koj lub neej tsuas yog muaj ib zaug xwb, tab sis yog koj ua yog ua ib zaug xwb los yeej txaus lawm. Yus tsis paub tab yog thaum uas koj ntsib yam uas teeb meem yooj yim xwb. Yus yuav paub tab yog thaum uas koj ntsib yam teeb meem uas nws nyuaj. Txhua txhua yam nws muaj kev xaus, tab sis txhua txhua yam thaum xaus hauv yus lub neej yog ib kauj ruam tshiab uas yus yuav mus ntxiv. Koj yuav tsis muaj peev xwm coj koj lub neej mus rau ib kauj ruam tom ntej yog hais tias koj pheej nyob nrog lub neej yav tag los. Lub neej zoo li caij tsheb kauj vab. Txoj kev uas yuav ua rau koj tsis vau ntawd yog yus yuav tsum tuam mus lawm rau tom hauv ntej. Yam twg yog tau los yooj yim, nws yuav nyob tsis ntev. Yam uas nyob ntev nws yeej yuav tsis yog hais tias tau los yooj yim. Kuv tsis quav ntsej txog yam teeb meem uas koj xav rau kuv, vim kuv tsis tau xav txog koj. Nco ntsoov yus tus kheej txawm hais tias luag yuav hais li cas los xij. Xav ntau dhau yuav ua rau muaj teeb meem. Txhob cia luag lwm tus los pauv koj tus kheej raws li qhov lawv nyiam thiab lawv xav tau. Txoj kev uas koj khiav teeb meem yog txoj kev sib tw uas koj tsis muaj hnub yuav yeej. Koj lub neej tsis yog txoj kev nyob tos dej nag dhau los es nws yuav mus. Nws yog txoj kev kawm paub thaum lub sij hawm los nag. Kuv tsis tau xav tau lub neej kom muaj txhua yam, tab sis kuv tsuas yog xav tau lub neej kom muaj kev zoo siab thiab kev kaj siab xwb.